Bana beso dumelang. Dumelang. Kana ke Black Thursday. Ke Black Thursday, Black Friday, Black Weekend. O ona batho mo. Dumelang hleng bana beso, dumelang baratuwa. Greetings. Dumelang. Dumelang hle. Ke a tshepa le phetse this afternoon. Ke batla ho bua tabeng ya hoseng tjenana. As I posted on my wall to say ka matsatsi a mang o lakatse ka re o ka ya heno, hona le maemo a mang a etsang e ka reng o ka ya heno, mara o thola o sena monyetla, or maybe you are not allowed to go home. Ha o monate pakeng tsa hao and your siblings. It's very painful. Ke December, dikolo di a kwalwa. Some of us hae re ya ka o tjhaka, but unfortunately ha o sa kgonahala go ye ko hae o tjhake. Sometimes your parents are still there, but ka lebaka la o sa utlwane as a family is very painful hore ha o kgone ho ya ko hae. Some of us ha e sa le batswadi ba tlhokahala, ha o sa le monate pakeng tsa hao le bana ba heno, ha e sa le ba o tebela mohlane mme wa hlokahala kapa mohlane ntate wa hlokahala. It's so sad bophelong bo re bo phelang, but however re tshepa Modimo. Ha ona ntho e bohloko jwalo ka o tseba hore o na le abuti kapa o na le ausi kapa o na le ngwana heno, but you can't even share your situation kapa boemo bo leng ka hara bona ka nako eo. It's very painful. Sometimes you have money, you got everything, but there is this thorn e dutse ka mo hare wena. This thing is killing you almost every day. Seeing other relatives ba kopana ho le monate, gathering, o bona bana ba motho ba tsamaya kaofela ba dutse kaofela, but ha o nahana hore wena heno o no tswe ba o tebela, ebile ne ba o hopotse hore mma ona shwe skantja kapa wena o mofuta o feng wa motho, whatever it is. I saw the other comment in shapile ka hare, this guy a re yena ntlo ya ha bona e hirisitswe, ha ya ha bona o tjhakela bagotsi kapa o tjhakela ko next door ya ha bona, but a ntsana le ha bona mara le ha bona le hirisitswe. Ba bang ba rona mahabo rona a rekisitswe. Bophelo bo bohloko batho, rata batho bo phelang le bona, hlokomela batho bo phelang le bona. Ba bang e ka re ba ka lo tsosa mabitla, ka go ka tsosa mmao wa mo botsa hore wa ya sa o jwetsa hore bophelong o tlo ba tje, ka go ka tsosa ntatao wa mo botsa hore o sietseng le boemo bo tjena ba bophelo. But however re kgothatswa ke Bibele, re ya re tshepisitseng wa tshepahala. Ke nnete, ke Modimo wa bontata rona, ke tshepo ya le dilemo tse tlang, ke lefika le tileng, mara wa mo hopola mmao, wa mo hopola ntatao, wa ba hopola bana ba heno. Wa bona e bohloko ka ho fetisa ke hore o hopole bana ba heno ba ntse ba phela, mara o bo sa tsebe go ya jwang o bona bana ha ba o batle, ha ba batle le ho bona kore ha ba batle le utlwa le ka mang. It's very painful, mara let me tell you, one day is one day. Modimo tlo fetola maemo. Maybe ko baneng ha ba o batle ba no sa sebetse, ha ba o batle ba no sa qeta sekolong, ha ba o batle because wena you were raped, ha ba o batle because kore dintho di ngata dinto, ha ba o batle because wena ha ngwana ntate wa bona, ha ba o batle because wena le bona le shera mme a le shere ntate kapa le shera ntate ha le shere mme, but o no sena motho a fotseng line for bophelo bo.
today the very same parents ba re kentseng ka ga maemo a ba sa leyo. Mara let me tell you, o tlo feta o ska ba dumela gore boemo bo leng ka ga bona ona jwale bo lematse bana ba hao. Hlokomela bana ba hao, le haeba o dutse ka ga mokhukhu, hlokomela bana ba hao ka ga mokhukhu. Hona le ntho entle, hona le ntho molemo e ka tswang ka ga mokhukhu. Le haebe wena o hotse o sena la heno, modimo a o fe bohlale ba go etsetse bana ba hao le ha bo bona. E re mohla modimo a o hopolang o botse ba go bana ba hao ba setse sebakeng se hantle, ba ratuwa bophelo bo bohloko. There was a time itse ntate wa ka qeta ho hlokala ka hotwe sene se re kopantse se fedile. Mme wa ka ntshuwa ka tlung o tshwatluwa difestere ho thujwa mamati. It was midnight, mme wa ka mfounela ho thwe se re kopantshitseng se fedile. Ke ka mora hore ntate wa ka a hlokahale. Mamela, haebe ke sa shwa ka nako eo kapa modimo a sa ntlohella ka nako eo, ate ke ba hlola ntlohelletse modimo. Le wena modimo will never leave you nor forsake you. Ho sa kgathaletseng how bad is your situation, ho sa kgathaletse go tebetswe ke bana ba heno. Ba bang ba rona re phela le o dula le mme wa hao, o dula le bana ba heno, mara ha ba o batle ka tlung ena kwena ba providelang. Not to say gore ba tlameya ba o kuke because ba providela, but that pain ya hore you are going through kore mamela, you are going all out for bona, but ditlhapa tsa bona ha ba bua ka wena e ka ba bua ka motho ba sa duleng le yena, e ka ba bua ka motho ba sa phileng. E re ko jwetse ntho modimo a tlo etsa bophelong ba hao. Ha ona taba ha di fete December, but 2024 your life will never be the same. Modimo a o fe bohlale, modimo a o fe matla. If o so ka o qeta sekolong, ngwane se kgutlela sekolong. Mme wa ka ntate wa ka kgutlela sekolong. Haeba o sa kgona ho ya sekolong, o se o sebetsa, le ka mokgo ka kgonang hore bana bao ba ye sekolong. Hlokomela fela ntho se o setse ka yona. I always say mahabo rona is like an airport. Wa bona airport re fitla re landa fela, but o mong o ya Botswana, o mong o tla Joburg, o mong o ya wherever, far Free State, but airport re fitla re landa fela. Is not a mistake hore ha o phele le bana ba heno ba sa o batle. Josefa a plena, modimo a re Jacobo ntatae a rome Josefa a isetse bana ba bo dijo, but the very same bana ba ba plena ho mo bolaya, but ba sa tsebe hore o ba tliseditse dijo. Ba plena ho bolaya mara ba phela ka wena, ba o bua hampe banga ba phela ka wena, ba o jetse but ba phela ka wena. There is nothing that they can do without you. Mara dintho tse ba di bua, mara I always say ha ba ske ba lapa o ntse o phela. Haebe lebitso la hao le ba beela dijo on the table, let it be. Mabanga lambulo ukuphila, mabanga lambi malanga ngabe igama lakho libabekela ukudla etafuleni. Don't let your enemy to suffer. Modimo a o file bogone ba hore o fepesega. Dafita ona hlowe ke ntata ya hona ntho bohloko jalo ka o hlowa ke batswadi. Ha ona ntho bohloko jalo ka o hlowa ke batswadi le motswadi a ba influence bana ba heno go ba o hloye. Dafita ona hlowe ke ntata ya ba hlowa le ke bana babo. Mara bane modimo na kgethile Dafita mo tloella dutse dilemo me ga ka adisa dinku, mara mohlane modimo a molata. Mohlane modimo a molata romella Samuel ya ba ho hlaba hlapileng ba rotseng dieta tse betere ba kentseng disutu. Ya ba lentswe la modimo le go ho Samuel ha yo ke mmatlang aga batho ba bosa Jese hore na mora hae o mong o kae. Ya ba Jese o hlalosa hore o teng mara ha ke kgolo hore modimo batla o mamela le ha ba sa kgolwe mara modimo tlo prove a point ka wena. Le ha ba sa kgolwe, le ha ba sa o tshepe mara modimo o tshepile. Le ha boemo ba o bo sa tshepisi mara
modimo a tshepahala. Mamela, he's going to prepare a table. Wa bona ona jwale ha o tsebe go rekela bana diphahlo tsa Christmas jwang, ha o tsebe gore registration ya next year o tlo e etsa jwang, ha o tsebe gore na le tlo jang kgweding ena e qalang ya December. Batho ba tla ba tswa ba kena as I was saying gore ke Black Friday hosane, batho ba prepare ba lo reka mara wena ha ona plan e re go jwetsa. Is going to send you a destiny helper. I speak the power. Modimo a lokole dintho tsa bophelo ba hao tse tshwereng ke Satane. Ha bona le dintho tsa o tse shwele modimo a litsose ke rapela modimo o phela. Modimo a ska ba o tloella ho fitlella a o hlonolofatsa. Modimo a o fe mosebetsi, a o fe dijo, a o fe diaparo, a o fetisisa o tshepe botshepe ba modimo. Mo tshepe le ha maemo a sa tshepisi se fela sa teng se re ba itshepetse modimo le botshepehi ba ona ba ka hladula ka khotso ha ga ditshiu tsa mefuta hobane mookamedi ya renang o tseba seo re se hloka. Modimo ke modimo wa dipelo. Ha o bala Psalm 34 verse 18 e re o haufinyana le ba dipelo tse robeile. Mamela, o bona pelo ya hao e tshwatleile rantantswe ke bana ba heno, o bona pelo ya hao e tshwatluwe ke batswadi, o bona pelo ya hao e tshwatlile ke batho bo no ba tshepa. Mamela, tseba ho ba Jehova haufinyana le wena. Tsa modula hantle, tlo sebetsa ska ikutlisa bohloko, o tlo sebetsa o dutse ka ga lenyalo le bodutu, o hlouwe ke family le ba habo monna ba sa o batla ka lebaka la go ha o so ka o ba le ngwana lenyalo. Mamela, modimo tlo thibulla popelo ya hao ka letsatsi le leng skate. Ha ona ntwe modimo a sa yetseng. Ha iyo bebele re bohlale ba pele ko tsaba Jehova mo tshabe. Ho na le motho mo a bua mantswe a reng nna ke moheberu wa baheberu ke tsaba Jehova. Tsaba modimo o tlo bona ntwe modimo a tla o etsa. Tloela batho, re thusitse batho ba sa re etsetsa next, re thusitse batho be ka jekole ba seng ba sa batho utlwa next ka rona, re thusitse batho ba sa re batleng, ga re thusa batho kante re thusa dinoa, re itse re thusa batho kante re thusa mamafia ka jeko ba batla o ja dihloho tsa rona, re rapelletse batho ka jeko ba butsi di altara ba rapela ka mabitso a rona. Mamela, e re ko jwetse modimo ha hweletsa Adama le Eva tshimong ya Eden, they thought go modimo ha ba bone. E re ko jwetse bophelong le ha ba ka re dulela makgotla ba re rera ba re bua hampe re ba bone magona le ya ba bona. E re ko jwetse wa bona ona jwale ha o tsebe o etsalang bophelong ba mara Jehova yena wa tseba go etsalang. Ke ka ho modimo a ntsa tlosa di satane tsena tse phelang le wena o ntse o di lata. Mamela, modimo tlo o etsa hantle, modimo o pate a o boloke, modimo o sireletse a o etse hantle, a o fe ntho engwe le engwe o e hlokang. Modimo o etse hantle ke a rapela in the mighty name of Jesus. Lentswe la modimo le kekebe la tswa la ba la khutla le sa etsa mosebetsi. Modimo a o hlonolofatse ka ntho engwe le engwe e leng tlhoko na jwale. I pray ke a rapela modimo lokolla ntho tse tlangweng ka Jesu a phelang. Release ntatwa ka lokolla tlamolla tshwatla thuba di altara tsa baloi. Wa tshepala modimo a tlo etsa dira tsa di tlo sala di maketse. Modimo o patehle. Happy Friday, happy weekend. God bless you all. I love you. Amen.